Chineke, Chineke, hapụ, kwụsị, kwụsị. Na you. Ah, Juju. Bros, how far na? Juju? Ah, you from Shoprite dey come back? Guy, which kind Shoprite na? Na by street, by Jampa. Street by Jampa. Of course. That means say you steal all these things now. Guy, bere bere o. Na by Jampa. You get am? Bere bere o. Bere bere. Oh. My junior sister na say na bere bere. My junior sister dey tell me say make I bele belo, make I respect myself o. Hey. So, ruggedity no know age. Wait o, by street, by Jampa. Mba, this girl were theft. She's a theft. Juju, where you dey go again now? Na second round wey I dey go, so as you dey see me now. Second round? Yes. You wan leave me for house, dey go second round. You wey mind na agwa me ya. Omo, I dey follow you. Guy, you no dey go anywhere o. No be wetin favour me go favour you, dey understand me? Forget that thing. You no go go. No. Forget that thing. Juju, wait, make I tell you. Wait, make I tell you now. Wetin? See, I find say na one head wey you get, eh? And na one head wey I get. Omo, ihe favour gị efavour time tijara. Juju, I dey follow you. You sure say you go fit do this? Ah ah, omo, me, I be more for fancy. I go just dey like this. Hey, come on, that one also in this. Wetin you dey try tell me? Abeg, give me the bag, make we dey go. No, wam, you go carry am, make we dey go. But if I catch this guy wey thief this bag, him go pere o, him go pere. Him a leader boy, him a leader. Guy, leave me that bag be that. Leave me that bag be that. Chineke me, na the bag be that o. Oh, na this boy. This guy thief that bag. Hey! Hey, come! Hey! The bag. Okay, na this guy steal am. You go pere now. You go pere. Na you. Ewo no. Ewo Juju. Guy, wetin I tell you? Wetin I tell you? I no warn you. Juju. I no warn you. Juju. Juju, why you no tell me say you be wanted criminal? Guy. Why didn't you tell me that you are a notorious criminal? Nyoriana. Ana chacho. Hey, Juju. Hey. God. Hey. Kenyi gaka so onye ori. God, kenyi ga so onye ori. Onye ori. Iwe onye ori. Iwe onye ori o, Chukwu ga-akpọ gị ọkụ. The earlier you learn to be who you are, the better it will be for you. Man, know thyself. You don't know yourself. But you hope say another day fit dey you go learn. Sorry o, sorry o.